И Путинан некъ, Ахматан некъ, дуьйна, и дӀаболабеллачу хенахь дуьйна, лартӀахь дерг цаьрга вайна гина дац-кх. Байа а байина, чу а боьхкина, хьийза а бина, къаьста а ца беш, зударий бу я бераш ду. Иштта, короче, хьадогӀуш ду хӀара. В общем, иза жимма ойла йича, дийя-сийя дуьйна, дӀасахьаьжча стагана гур ду. Просто даже церан шайн хьуна а дайна, и церан правозащитникаш, церан статистика яц, хьаэций, за эти 25 лет, да, уже получается, уьш вайн чу баьхкина. Массаг тӀепаза вайна ву, масала, тысячами бу шуна. Ойла йо, просто тӀепаза нах байна-кх, мичахь бу ца хаьа уьш, и Ӏедал чу деанчул тӀаьхьа. ХӀинца хӀокхара Ичкери йолчу нах идабора боху кхара, боху. Вагар вайш, де массаг вадавора, допустим, массаг тӀепаза вайна кхаа шар чохь. Вот цу кхаа шар чохь хилларг дац, тахана уверенно боху шуна, цхьана дийнахь хуьлуш ду шуна. Уверенно. Боху ду ша, кхо шо — это 1000 дней, да? За 1000 дней хуьлуш дерг дац, нах бовда бар, чу бохкар, тӀепаза байар, допустим, да? Иза нийса, короче, цхьана дийнахь хуьлуш ду-кх тахана Нохчийчохь. Вай ца боху Ичкери идеально цхьа хӀума дара, шадерг дӀанисделла дара. Им дӀанисдам хан яц, допустим, вай-м царна бехк ца буьллу, цаьрга нис ца делчий, шайга йоха а, шайга чу а тоьхна, шадерг дӀанислур дац экономикега, кхиега, допустим. Ткъа цу юккъе йолу ма дац, уьш кочара болу бан, уьш арабовларх, вай паргӀат Ӏаш ду, ва дац дера. И Кадыров вара, и Ямадаев вара, и Байсаров вара, ва мел бара уьш дац, церан агенташ ворта тоьхна, ахчанаш тоьхна, чу а тоьхна, царна чу а дан, уьш чу а бахкийтина, вайна юкъахь барт ца хилийта, и паччахь дӀа ца хӀоттийта, къа ма хьегга. Масала, хилам шорта хир дара уьш, цхьа более из известных. И хьул Хаттаби учебкехь гучубевлла болу, и ФСБшникаш. Церан главный Ӏалашо хӀун хилла хаьий шуна? Гражданская война. Иза жамаӀат ю, Хаттаби учебка ю, ФСБшникаш бу внедрить бина. Минаш, минировать дан а хууш, герз то а хууш, даже Къуръан дуьйна Ӏамадеш болу учитель тӀехь ца хуьлу. Самый бу бохуш, главный повар, и нах шайн цига внедрить бина, церан главный хӀун хилла хаьий шуна? Покушение йина Масхадовна. Иза жамаӀате ги йолу, короче, хилла-кх и покушение. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах, гражданский тӀом баккха. Аллах, алхьамдулиллах, чекх ца далийтина-кх иза. ТӀаккха и кхо шо а ма дац вайн нормально, как бы, делла полностью шайн и агентура саца а йина, шайн дахийша, гайтийша, пхи шо ду шуна аьллехьара ма, вай, иншалла, цхьамма дӀанислур дара. ТӀаккха хӀинца тахана, ара Ямадаев хӀинца билгал ма дуй вайн, тот же Кадыров. Цу хенахь даже Ичкери йолчу хенахь хьуна Нальчике ван встретиться дина. И цара шаьш хьадуьйцуш ма дуй уьш. Цо ша ша ден, иштта Аллах гучудаьккхина, алхьамдулиллах. Типа, Путин знает, где я был, там, в 97-м, 8-м бохуш, циге а оьхуш, цара встречаться а деш, цаьргара заданеш хьаоьцуш, и ден, и хӀума чекхдаккха гӀиртина ма ву иза. Иштта ду-кх тахана, Ахмат путто, короче, вайн деанарг, инзаре доккха зулам ду-кх. Инзаре доккха зулам. Вайгара дин дӀадаккха, ден, вай дай а, вай полностью, короче, вайгахь дика мел дерг вайгара дӀадаккха, ден, дац некъ бу-кх иза. Вала, и Кадыровн некъ ца хета суна иза, дац. Кадыров, ма-дарра дийча, и Путинан некъ, цу Россин, ден, цу керстанех некъ бу иза. Вала, царна вахка а велла, если хӀун аьлла, его не станет, короче, ничего не будет, боху, цунна Дела а вина, короче, цуьнан да а ма вара и къамел деш, и портрет хьалха, Путин портрет хьалха дӀа а хӀоьттина. ХӀоранна а хаьа-кх и шен гергарчаьрга жима, ша жима велахь, шен тахана 20 шо делахь, шен 30 шо делахь, шен гергарчарна юккъехь цхьа более-менее верг вуй, цхьа дин дойуш, цхьа 40 шо хотя бы дерг вуй, цуьнан дагадогӀу шуна, хотя бы 40 шо дерг вуй, цуьнан хаьа шуна иза. ТӀаккха 50 долчун кхин а дика хуур ду. Цаьрга хаьттийша, Делахь, ваша алий ву, хьайн деваша велахь, неноша велахь, дешича велахь, цхьа вочу ма вац и хӀора а. Иштта тӀе а гӀой, Делахь, ваша, дийцахьа, иштта дац, аса хьаьнге дуьйцур дац цунах алий и, хӀунда аьлча баккхийнарш цхьа дукхахберш и дийца кхоьруш а хуьлу хир бу. ТӀаккха или хьекъал ца кхочуш хила там бу. Кегийрачара хаза, баккхийчаьрга хаьттича, шен гергарчаьрга, иштта хӀун дара цунна хилларг, гӀазкхаша лелийнарг хӀун дара. ТӀаккха хьайн гергара нах цунна байинехь хьан байара, муха байара аьлла дуй? Шен массеран гергара бу-кх цара байинарш, суна ца хетарехь, по-любому, цхьа шича мехча, короче, цара веза, короче, саг Нохчийчохь хир ву аьлла а ца хета суна. Хьо позицехь хиллехь, оппозици хиллехь, хьо даже тахана дон цу Путине пехотинец велахь боху аса дац. И хӀума тӀе ца хӀоттаделла. Ваъ ма вац. Масала, хӀинца тахана хьан дуьйцуш ду, тахана начальник РОВД ву Агуев, да, Агуев Рустам. ТӀаккха цуьнан родной ваша тӀепаза вайна ву, хьан вайна иза, да? ГӀазкхаша вайна-кх, масала. Иштта кхидӀа а ду-кх уьш, дуй. Орша тахана царна бохка а белла, мы за Путина жизнь отдадим бохуш, дӀасахьийзаш бу.